Duo bang, biar ni. Lalok tu. Jalan lah. Tak. Kue lah, ya. Iyo. Buek makan. Hah? Buek makan. Iyo. Yo. Apo yo? Sama, sis. Ni, ketek lah baranak dah. Tidak pandai kaki ni, tu, Bang. Bah? Tidak pandai kaki ni, tu, Bang. Ni, yo. Tembak. Tak so dia keluar, deh. Banyak. Tarik, sis. Engkol. Rasa jam. Jam dari Padang, ah. Yo. Iko sidah jakek, pandakian tu mati, sidah tu, Bang. Macam mana? Jakek macam tinggi tadi mah. Ha. Itu tu tagak mati mah. Foto sia? Foto putiah tu. Oh, siapo, Mbok? Sidas. Sidas. Ya. Berarti dak siko ya tu? Ya, dak siko ya. Oh. Kalau bungka masin, anu bacat, eh. Ya. Mesti lah. Dia otomatis apa, mah? Naik gateng. Jadi, joto sikih mau, ah? Ya. Ini nanya kata tu. Apa cara nanya tu? Ini ada apa, Bang? Ada papan. Papan. Bangkek. Badorong tu? Iyo, badorong. Pitih habis lah deh. Bah, kecek uang. Tibo siko cara langsung ni je. Gaek ni cara apa bujur lain tak jadi. Bujur panjang umur. Jadi bakareh itu kan. Gagah ya, Mas. Kalau nak bakareh, apa baik tu. Bacat. Pamodalan, pokok. Dah bacat, adik makai nak. Dari dulu mah. Ado sudah bacat tu adik makai. Iyo, lah bacat tu iyo. Lomba-lomba bacat tu ado adik di rumah. Iyo. Baru tibo dah. Ha. Kan tibo di rumah tu. Iyo. Karena jamber kama, dia kan kama ngaleh tu. Iyo. Lagi tu kujang dah. Ha. Ah, ko nak nio lo. Ko nak nio lo. Iyo, ko nak nio lo. Pikir-pikir lu doh nyo. Tu lah pasal satu kali. Dah baru aja. Oh. Lai mangaleh, lai sakik, sakik. Tibo ngaleh di apo lai? Baranti ah? Ya. Yang kanai batina tu kan? Ha. Yang kanai batina tu patah sangan lai. Patah sangan. Dah lamo dah tagak. Oke, jual siapo? Sidas lai. Oh ya, weh. Bakso panjang lah. Iko mangaleh sorang, iko dak barani. Satu lah, cuk, nang sekarang banyak yang manumpang, cuk. Mas banyak, Bang. Iyo. Mani ngaleh pernah bikan. Panjang lah. Ini matan kali ni nyampe apo? Barati tu. Lagi makan. Itu gimana kalau lewat batu tik, alah ni pasir dah. Itu yang jalan.